KSA Harokha Regional Committee atum pen ke CKB asu atum aphan longle pota pi longle putha kachisong pon. Chinthong constituency along BJP mass joining program ke padopon. Difu Harilal Basti along Karbiatum along Lialong Kebe Kichia Soatum Kiduthi Batumaphan Kachiterek Nangji Pu Cherok to Karbiatum Kapachini Chikloyon Trok Chok Derapi Chiterek Redet Difu Harilal Basti along Karbiatum along Lialong Kebe Kichia Soatum Kiduthi Batumaphan Kachiterek Nangji Pu Cherok to Karbiatum Kapachini Chikloyon Trok Chok Derapi Chiterek Redet Difu Revenue Circle Office Kaparlo Diforong Supi Adung Head Harilal Basti along El Teronatum along Le Pota Dokokta Kichia Soason Mia Safikol Raheman Pen Adonatum Pota Abipinta Dotheplo Lason Thaktaksi Chelsea Maipu retire IAS GI Kathar along ta Inut Babul Chakraborty Abang Longli Kachitai Det Jiaphan Kabor Ino Laswa Longli along Cherok to Karbiatum Pen Kidam Tang Thang Thang Ni Phai Trok Arni Adim along An Humri Damsi Nujok Somponlo La Pen Prabjin Pen Dak Pen Kachiterek Et Jiaphan Sodak Pen Pachini Tikanglo Bisel pai ni phai ingkoi rapho arni an ki Chiklojon trok chok de rapit pherang kia bitung atum pen kilang charia sai deng pon thulo bonta lahai ki che aswatum kachiterek ji kali longle kacherai de ji aphan sai deng pon thuronglo pinpor dami karbiang long PGR VGR long le long ke angtan pen kiwang ke be ki che aswatum Aparo suri adon an dolo Tang tedak di purong suki along adon Doning kece aswatum Longle pota avedeta Ko ananinkan pen Lune hem chikimsi Dobor idet aphan anta Jutharli pon tek tedet pulote Adon paro suri ahem tunatumapan kusonsi Katharli pon tek po pusi Cherok dokar biara datum pen chithan pon rinti KSA Harokha Regional Committee atum pen ke CKB asu atumaphan longle pota pi longle putha kachisong pon Sonsi kedam tang ni phai ingkoi rapho KSA Harokha Regional Committee atum patir pi ponsi Sontro kaputhak ningkang samse lapen ningkipung chipaklang pon lapen phuluni Revenue Circle Office asai hemalong memorandum kipidam Bangso kachisong ponang kok athe KJKB asu aphan longle pota pipon longle pusi sodak pen chisong pon Sontro kaputhak kachisong pon laki Number 1 Land to non-tribal Number 2 Evict all the illegal settler. Number 3. Evict immediately to all the agriculture. Number 4. Stop playing politics with our land right. Number 5. Eviction of PGR VGR land no res lapen. Number 6. Abangke no land right to non-tribal patumi Sontro kaputha kachisong ponang kok athi aprang penta kiche kibia suaphan longle pota pi longle pusi memorandum sitami pipiklo pusi pachini pon kiche suaphan longle pata ki piaret ki phuluni Revenue Circle Office asai kamalong ke claim kida matumta ke chokte thetando pusi patumi phuluni Revenue Circle Office asai hematheng nualong kachisong ahot sodak pen pachini pon Lasi kibang jilang arni penki kiche kibia suaphan longle pata kipi ing tonang po ing tonte pulote an sose chisong pon thulang pusi pachini pon Lasi jok political party atum
sitami longli philang penke politics pathu iri pusi patumi phuluni revenue circle office asai hem atheng no longpen pachini pon halapu KSA Harokha Regional Committee Maipu Buddho Terang Pen Kapachini Ponalam Theke Bangso Baidreli Kachijeng Ponangkok Atheke Kedamtang Iroya Prang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Lapen EM Barim Mate Karbi Lo Charlie Asong Along Kong Chunbang Barim Asok Teronatum Kaningje Alama Puthaksi Ningkang Samse Lapen Ning Kipong Chepaklang Ponangkok Lo Pusi Pachini Pon Lasi alang litum ke vote bank aphansi halabangso statement ki pichot lapen political party tenatum sitami longle philang lapen khayamen pen ki politics pathu I nangni pusi sodak pen pachini pon lapen kirangji lang arni lapuson a statement pipon bom lang pulote election ki thurji ke aphedalam lo alang litum amina ahemalongta chedo longle derji lapuson alam ningje ponwerte pusi pachini pon Pini bangso kachisong ponang koki nilitum am van lapen nilitum arait aphan bangki chisong ponang kokpo lapen non tribal atumta amithang kilong nangji arait do pulote nilitum ki pudunji arait avi pusi KSA Haroghat Regional Committee Maipu Buddho Terang Pen Pachini Pon Ang tonalam KSA Harokha Regional Committee Maipu Buddho Terang Pherangkia Bitung Aphan Kapachini Ponalam Thele Arjupon Lona Denarong Penilituma Pherangke Arun Terang Nang Kilogerta News Report Public TV Karbi Anglong Chun Bangbari Makahai Usuk Teron Atum Kaningje Alam Aputhak Sipinilituk Karbilo Charlia Song Atum Ning pung pasi pinil bang so asai kache so asai dengponang koklo. Alang litum statement abang ke vote bank aphansi alang litum ke hala bang so statement ki picho. Lape hala so along litum kar below Charlie song pen ke aparti tin aphansi dame kachuniri kang tungelalo nang litum nilitum long le pelang long ri long pat he amen penang litum politics pathu inang ne ko ba. Jongsi Kibang jilang ni sitame alang litum lapuson rathai statement pibom lang pulo tangte alang litum election ki thurji bangga philam lo alang litum mena ahem sitame alang litum chedolong le dajini tu rat thur pak ben alang litum aphan plung nang kokko lapen litum kar bilo charli asong atu alam chake politician atu mason konane amai long lam ning ji rampo Pini kaningje belek, penap kaningje belek, fubang kanali tum nang mathar dari. Lapen ili tum kar below Charlie asong ke non political asong pina. Alang litum pulo, kar biang longor lo, indigenous, lapen mata alang litum kaningje bom, hilonjia pu. Halatum panan maga 1951 aprang atum kewang atum pan bangke longle puta piji pusipu. Lasi alang litum kunaron pesila bangso kaningje damlo. Jongsi Karbiang Long Jongsi Siksidul Iria Pulotang Te non tribal tempat long le pota pilong le Pulotang Te guna pesi indigenous kaduga welang le tumbeni jenala non tribal Pulotang Te 1951 aprang lewang 1951 apit lewang tame non tribal lo ili tum Karbi tum sitame Mumbai long le Karbi sitame Karbi lo Karbi yang long do chom tun dele karbi kali hala son thak si non tribal pulotang te kewang pa prang kewang pa phi boy sap en dam long le apen isi kachini nang ya kenang sodolang sik siduli ria pulotang te non tribal atum phan bang kali tum indigenous mate khilonjia mate khe barim pulitum hok ponun e jong se kenang sot pulotang te ilitum akorte tribal akorte tum has bang sili tum hok ponun chaji la bangke sik sidul alo long aron nong ketok tando la sila bangso pini akechi songo bangke kapre non tribal atum nilitum kachi song dat penaning oi nang ne hala bangso kachi song nang ko bangke nilitum bangke nilitum anwan apharman nilitum right apharman bangke nilitum da chi song nang kokpo la son hak thak alang litum non tribal tum sutame alang litum kilong nang yarat kachi song long nilitum jong dona thai we
lapen kar biang long ke doa na ke tu komen tu si district ke hang long nang ke chisong ke dun ke thek long komen tu si atun ma state amu me nang ke chisong dun inut bak phan thek long ma sida me air set room set ev phik ki bunang ke kar bia tum ka chisong tame ale nang ke long dun ke bang so pu bang ke kar bilo charlie song ke mentune sida me hujun lape hala so long ning ke kang thulo pulo tang te mo hala bang so me cheteran lo pulo tang te angkang pi kar biang long hala so ka cheteran porban ali tum na pamer dunun edaji pinili tum kar bilo charlie song regional wise pini pen ka che song cheng bom lo hala bang so ka che song lo nang li tum chithirik re ma ni thoma prang se ni li tum reserve long po hala so long nang li tum kar bilo charlie song abarim akai usuk teron la penon dobom ki bom CM Dr. Tuliram Ronghang Sitame nang li ki kedam tang ai statement ke chok che putha pini jong non ni thomang bong jong si nang li labang so lam klar chi pipe pulo tang te nil tum kar bilo charlie song pen ke la answer say indefinite pen cheng lok kaprek in sodak akache song den sa meni tum deng ponang kokpo Tangke nang litung la kese lah, garupan si nang litung singgung si kini nang litung la to memorandum nang tingkal jero. Pini nilitum bangke kar bilo charlie asong harogha regional committee log to tell nilitum 75 branch to labang so branch along pen president secretary tum pen chingrum si nilitum regional committee pen celang pet si pin labang so kachi song pon bangke deng pon lo. Ini kal. Mike nilitum thangat akime Abin talong le purutan te kewang jilang ni pakai Ready? 1, 2, 3, go. Kini lah kese haragan regional committee ni pen memorandum bang long lo. Sila so kelong memorandum itu concern authority pen forward kuri opini masih ada. La secretary revenue secretary masih forward ko angke aku lah honorable CM sa parliament ini forward kuri ko sa concern. Sir, silam do je nang tum ke long le putha pulo te nang tum ma sai hem long si angton di claim ke dam nang je sai hem lo tangke nang tum sai ki atum la printing mistake mate la printing error typing error pulo so putha nang tum hen pen pilo lam ta pi ate sai hem la nang tum ke du ko ka sai hem la so marong ho je sai hem gali tima la se la so typing error pulo so putha rat pan pilo lam ta pi Lasot bangke kako le kontrak bangke. aha Lasot bangke nang lah. Kada no comment No comment sa bangke. English, sorry. La pen mo pen la kese atum kaneng ji do mane la nang itu ba asai hemante la revenue official long mesi duplicate long le kota aba nang klang ro ti ko la sabda nang itu mahen bang pilo Duplicate kota bang jadi klang kita lah bang ini tum long mula apa. Wan mo kote tum bang lasot bangke ya report hai inquiry hai kuri pajat po angke tum bang necessary action kan to inform ko la bangke. English dulu ko dia azi sudu. Sang eson non desemet da koloni hawar tame penangan non tribal atum pata kaisu dopik la si jong si with proof jong si nang tum hanang paklang pen nang tum hin pen pilo action enji aso pata in kan pet jima mate la so FTC dui La kota kang thang kan thang ko tuti tu ko la bangke itu mangke pima sama field report sama itu mangke live ko angke recording maka di makalang masa itu mangke habis ko jalan sih teman cepat bangke. So nah. Chinthong constituency along BJP mass joining program ke padopo. Lason si BJP party atum arniwang pusitami mass joining program biponlo. Lason si Chinthong habar hawang patu aklamalong BJP mass joining program biponlo. Bangso mass joining program along aluhi sarpo aman pen kachitong dun. KAAC CEM akehai Dr. Tuliram Ronghang Manpeng Aluhi MP Amor Singh Tiso MLA Rup Singh Teron MLA Dor Singh Ronghang Lapenke KACEM MAC Board Chairman Lapenke kapre ke thekiding atum sitami Maya Long Chitongdun Lapenke Bangso Mass Joining Program Chengchia Prang CEM Rideng Pen Umbang Ayusman Arogya Mandir Sitami Ingpu Ponlo Dongkam penili tuma perangki rangsina kathar nang kilo berta News Report Public TV Karbi Anglong
thate non kali kan ke thom ba ka pinangi tu abi siata ni tu kan ke thom ba ka pinangi public meeting lo fit kan ke thom ba ka pilo pulong te non urono dai urono dai thari ra pocket tv la lo pulong de le to aprang ke non la cement factory ki bita la misuse council ke thang re bini lo thai agreement ade langpi hydro project council pen along le tada alang da ti balang oi council pen thang re bini lo sida agreement da la pen horenge war sai ta lo non le tum da hydro project ki bian je ban ke the council phan on ma kelong state government on ma alang tum kelong tum phan 60% na legi 40% ke state government se cherai 60% ke tum kar jela to mas council nahai revenue source pangum ke te long te tum gas kar janglong mini hydro project ji is kar janglong hydro project ji nahai pangum ke te lo kulong te itu la pen jala nuclear gas ala tum na revenue long nahai pangum ke te long te ye don pe sakri bakri abi tum phan kar jela to mas council ni ta ka pe hame minkan ke thoma ke tum look pe don pe sri bhok ji tum asa wan sai sir aprang pen hospital da ve pini nang ni tum kupi pi hor lu sakti mi kangkung lo la da dar ban ke dili aprang ke chak lo hospital nahi hai asi hospital mein dar venture school ro jadi molo venture school ave building ave venture school lang hai tapi building ke pen pini kon tapi high school building aprang abando nang ji pulo ini aprang ani jok so masuk pangrum si hempirong ta rong suri ke pilo papen ke apo don tharu pora don inko ya proxy abang ko tu special silakan progress undang kita dan pun MP election kita khawang long ke BJP si 100% motion diselo na pen sar bot helang so pen ladak anang ina pa le aprang to war mi we pini non ke central la thokla lo la bang so to war men tu an si la pa so to war ke non lu kreng ke non ke barkha por ya BJP sida lang tu bang ke MLA assembly election aprang kapi ekji tar ban है एनवर BJP selang tu konfliktor tu lam sa asi unan ke kapetong ni ban boi Saboda tu jetalong aku tak people. Institut kar biang long anju. sabuda long hai raso sabuda long ma ke dak na tu imarat ke nangi raso te ben sini tem danga tu lokale mis sabe nagara nama kan kunai nama ki bidai raso ai jadi tek zeda bang ke model tu Tapi tu thawen sin ka api thawen tu ditin ka ta bi immigration mo nama tu jetalong mo. no ne Na so ko bang chubang tum thai kun lo sa me nama tu la so step bang tu bang kon. no kele kimia lo ke office tu bomo sir pini ante ala APSLC pen ai kim office tek sir APSLC pen bang to lo nang ke join du sir APSLC pen congress parliament pen 527 houses to abuters pulang de sulisia badu ko an so se ke bang ila to an so se pen apta ko luar chingthong la ko joining program bana congress to bullshit nahi ben Thank you sir. Jaipong Silawar Sikari Ingtia Rong Patu Aklamalong Karbi Kuru Sarching Romamai KKCA Penchi Thanchi Muma Jaime Kedengpon Sonsi Jaipong Silawar Havaralong Karbi Nim Rokom Kipang Tang Ponji Aphan Pura Penang Anarni Penchi Sik Chedang Ponlo Laswalong Karbia Khaya Dhurom Koson Pensi Kipang Tang Ponang Jimapu Jaipong Silawar Havar Pen Maipu Bikram Tiso Kongchun Bang Premson Ingtiang Bong Chithan Chimum Ajaimek Silawar Sekari Ingtia Rong Patu Aklamalong Peman Ponsi Karbi Kuru Sarching Romamai KKCA Amaipu Dhonsing Teron Pongsi Lapen Kurupo Welson Tiso Kongchun Bang Atumaphan Aluhi Aman Pengpen Chupha Pangjang Ponlo Laswalong Kurupo Welson Tiso Pen Karbi Kuru Saratumaphan Koson si Karkli Phejo Ahot Klem Dam Ponang Jimapu Alam The Aputha Kuru Saratuma Phan Than Pari Tikang si Apithu Kuru Sar Atum Kedo Kethak Ahem Sitami Tong Sikot Pen Nang Cherap Chito Dunji Pusi Lamchak Piteka Misen Miet Pen Bangso Ajaimek Pachunpo
tangte KKCA kurupo Welson tiso perangkia thengno kaningje alamde angton pen arjupon iksina. News Report Public TV Karbianglo. Dili tum pini ajak dingku ya pi poteng na jo KKCA hawara mai keseng data ni tum tiri pi pensi wanglo KKCA salawar japong hawara mai ini seng ponong lo bang hok tu se aku sara tum jak cetong lo bang so salawar hawara mai keseng pon KKCA ngarong pik dak kurusar tum kacing thang adorson mate aperi pencenglok bongchin bongkrok kecewan anam ani kiya tam ate kaduk awe sapong prom kang thum mala bangso kang thur pon abangge mipik keceng gandak mai nanga cari pon ake hai KKCA salawar jaipong habaramai amai pu Samson kiso ake hai si mai pu cari pon lo pelaso komiti abang ke kadu we ladak hawaramai tum pensi na pathani na sedani li ipu dami mane ni tum tiri pipen bangke pini asona hawaramai ke sengelong bangke nanga cetong dun dupik ni tum manteng ke the alhisar po son ni tum sara thonsing taron pongsi KKCA mai pu an part ame dun mai pu akha sa rajan be na pen KKCA inglong kiri hawaramai amai pu lihin rimbang na pen active member akha babu sing taron an part ame KKCA langpher hawaramai pen stame sonjai tiso la pen akurusar akulaksar bidisar tumben chenglok an part stame KKCA dorduli hawaramai pen muhesor tiso sahem chunbang monsing timung an part stame KKCA dikrong hawaramai pen stame akong chunbang alang li lama kuru lo sapong nim kuru lo alang li tanach ton lo la pen itung active members on lo weakness teron central committee long an part stame ni tum mona chetong dun pen an habar pini hapu pen same wanglo sini tum ningarong lo je karbia nim rokom karli ka phijo arona tang satame sining pirthi adang along pache thang nun nangji an par same kurusar hem tun non eprang ge bang jilang along bang ka habar tin arong tin long ki kim kerang pon pen a hithi arui bang sapong porom puthi klar jir pen kacethan kacimung poni phasi pini tum cethan pon lo la pen pini KKCA tiri pia mai pu pen si la ka do abe kurusar atum han bangge deng pon lo pini pena bangke nitum cepar lo pon lo je ngoi prang ke bang jilang karkli ka phejo kisung ke boy pima mi joy ke ason anstame nitum celang cilu pon mompo thekan lamlun cepa choy pon po la pen aningkan bang setame dak ningkan isek pen phong hange thegar ni tame lang tum citalon pon ji apanda pini than cimung pon lo la pen constitution ateng pen lang tum KKCA arona lo ateng pen ka follow pon ji aphanse alang tum han ni tum bidi se cithan pon lo sini ri pui bangke salawar jaipong hawas tame mesen pen klaru dak nang ke deng kami sen kang thum kang pen chenglok dak rong asar long riasa katu we dak penan nim rokom ke thega tum dopik na se alang tum han tala puson karbia nim rokom karti ka phijo honghari ani maron kapang tang pon thek mate kapang chu pon thek apot se alang tum phan ninga tong pe ni tum ti pe hin pen choro lo tangkela ke do kurusar tum ke do hem kimrang pipon pu ang hit ben cecak men tu pen sitang ceng pon dan ini tum non lahai ke si budget estimate ni tum nai mati di nasi ni tum KKCA pen abang ke la non part number 16 September nang lilo so ani dan tum penan cross damji nasi lahai penan tum cesik bom la 16 September at sini tum bang pen pon pos kala non cek ahem jongsi pena di lom cikim lo potang ke ni tum la 16 September aprang setame tinga bang ke ban thomo ban kino setame ba pena ba male nai postame rang tum nai potan ni tum la na pija kola lo la pen isi lam la pen isi la kurusar tum han la non pini bang pokel chutong han bang ke piri la poho genji thana pe la bang ke ni tum la 16 September si rara thengno ante ran hong jai long rom kon ko la pen hala ke dam tang la ron barim ting ro mai kurusar tum nang chitong lagi ning che thelo athema karbiaron bari matum ba itum honghari akuru sar tum ke adon tin si hemana muduk wateng lo kachor pisame thek rep atum si ke ong jasemet ke thek the bang ke kisuman ding bang ke deng yaro la pen kakri la pen isi bang ke dotulang hala huni kanti arenta huni pi la pe huni so tum bang ke arong tin mai thek yam ni ta setala peng karkli bari the karkli rit la pen rong burbar ke klem ahoy mai la pen abura frame ke sai ke duk pika posi nona mat ni bitalong na teng potang te
bang suri phone kusar le elu kusipu asinon yongsi sama chief minister Dr. Himanta Biswa Sharma and partner Dr. Kuliram Longhang atuma phan chingki chingwai dam pen ni tum KKC amai pestame du ulang pute kwan chi duma ni tulong a phainang le tu tum chingki je thanam pho pe deng pondel je phani tu chuni pon po tanon mat piniamat ni tum long nang kili tang ana bangke ni tum amuni si pidun ting ne de to bangke abili ni tum long an ko an ma ke do ni tum pidun lap lo la pen deng lap ni tum ni ha na dong si dolang ko tan ko deng oh dong jong si du ulang pote ni tum alang tum hon lang pon poje kosona ke thek bang di kosona ke thek lo a hoka ha ke thek ma mate suri ke ba ke thek ma hedi la solam bang do ko bola si la bang ke mo por arni ni tum ke thek ding ba chingwai po la pe la ke la so che pari deng bang ke si pen kali a hok lo ni tum kru sara mai pen si armi siang ko bang ke ningje de lo nem tum phom hai ni tum che salam lo kenan kru sara fa ni tum a phai chiri lo sita a phi bang ke ka anu ka prek tum che pahem phulo ko ma si ha tum si tum da khom ko la oke nama pu dak keseng be ketum dalam se ni Tiri pia mai fu pen kan ni ji bang kala kurusan na ni tani than don dom jai pom salawar hawar kurusar atuma phan suru de ini aje tong dunta kurusar kar dibek parong hasa ri pen tapen ladak non a committee ke seng ladak kong tun bang pen mai fu pen cheng lok cerap dulu teman bang suru itum ladak ke bang wek le pin khat long pukali alang li tum pen ke la lam tumon poson se la phun pen se chi long chok kita malang li tum la dak chingrum se tu pen adu we kurusar pen pini bang phoru si bak amul ke tong bang ke la ke churu be la siri tum ke mang pona bang ke li tum la aron abarin kirim tum an ke kurusar ke kiklong nang po atema kurusar si afang silo la si aron barim ka pang tang pa kurusar nang ji mate kupini le chi ir pusi dak kurusar ja teng silo la salam sini tumma thase kurusar mai seng ponlo la ke 2018 ning kan pen chi ke 16 September nang ke le non la se ka du ka veta la so 16 September bang ke mena akhia dat pen hita nang chi tong dun ji phane tum chini ri pon bom ji la la son nang le tum pen pherang ke pen chi ke than pon po le tum tak pon bom ji la se pini la dak ke kapacitak ason la dak le tum jai pong salawar hawara bangke litum orte tum ingje tum nang che tong non ta ining sam jen pen se pini ning we kuk an si ka chingwai long ma ka che than lo la so bangke ining sam te lo la se lang tum man churu we nei la pa churu de ni sine le hin te ke an se lam thing tang tong